Lágkolvetna lífstíllinn Netto. Komið sæl og verið velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Mannlífið skemmtilegt á Suðurnesjum og við erum mætt með enn eitt fjölbreyttan þáttinn af svæðinu. Hvað má gera við gamlan vindlakassa og kústskaft? Þorkell Jósef Óskarsson, öryggisvörður í Reykjanesbæ, smíðar úr þessu gítar. Hann notar einnig hjólkoppa og konfektdósir í hljóðfærasmíðina. Mikill veður ofsi gekk yfir landið allt og ekki síst Reykjanesið síðustu helgi. Sjónvarp Víkurfrétta var í fjörunu með björgunarsveitinni Suðurnes. Í óveðrinu fengum við þó Harald formann sveitarinnar til þess að ræða við okkur björgunarsveitastarfið og fjörið sem fylgir í þessum félagsskap. 15 ára nemandi í Myllubakkaskóla í Keflavík fór með sigur af hólmi í rímnaflæði félagsmiðstöðva. Rapparinn Sigga Ey tekur lagið í þættinum. Í seinni hluta þáttarins förum við svo til Grindavíkur enda margt skemmtilegt í gangi þar en við byrjum þáttinn á hljóðfærasmíði. Þetta er bluegrass, þetta þessi fílingur, Og hvað skiptir svona mestu máli þegar maður ákveður að smíða hljóðfæri svona úr hinu og þessu? Ég held að sé millibilið hér og hér. Það sama í venjulegum gíturum. Það er þetta millibil. Maður reynir að hafa það, þetta er aðeins að vísu lengra sko. Maður reynir yfirleitt að hafa það millibili frá hér og hingað. Svona svipa á venjulegum gíturum. Já. En það er samt ekkert heilagt sko. Ég held að það sé ekkert heilagt í þessu vindlakassa. Ég nota það bara sem til og eins og á þessu hérna. Ég nota bara skrúfur sem hnetur. Þetta selja? Já, ég að selja. Þeir voru allir í búð sko. Já. Er fólk ekkert að sækjast í þetta hér? Er ekki sem vill eignast þetta? Jú, ég er búinn að selja nokkra sko. Okay. Ég er búinn að selja sko 4. Og gefa 2. Hvað er tónlistamenn að nota þetta eitthvað sem við könnumst við? Já, alveg rosalega frægir tónlistamenn. Nei. Þú verðist svona hafa svolítið gott með að finna út hvernig þetta setja hluti saman sem eru svona ekki bara smíðakunnáttan. Þetta er svona einhvers konar sköpun og þú þekkir inn á tækni og eitthvað svona útsjónarsemi í sambandi við þetta. Ég held að það sé bara lesblindan sko. Ég sé bara allt í þrívídd sko. Já. Og ég sé alveg hlutina á borðinu áður en ég smíða á. Já, búin að sjá það fyrir þér áður en þú byrjar. Já, ég sé það alveg áður en ég byrja sko. Þannig að þegar þú kannski sérð einhvers staðar vindlabóks, þá ertu nánast búin að sjá fyrir þér hvernig þú ætlar að hafa restina. Já, ég þarf ekki eins og að hafa vindlabóks til að sjá restina. En skilur við, það er náttúrulega bara maður sér þetta bara út einhvern veginn. Áttu mikið af hráefni núna sem að þú munt svo fara að smíða úr? Já, ég á þetta. Ég á alveg í 10 sko. Þarna eru 6, 7, 8, 9, 10, 11 og síðan á jóina hana. Já. Síðan náttúrulega ég náttúrulega að smíða kassa líka sjálfur sko. Úr harfið. En síðan nota ég náttúrulega bara dollur og hjólkoppa. Já, hjólkoppa hana. Svona, þessi eru fínir. Það væri samt líka gaman að, deila þessu út líka til krakka, Það er ekkert, þetta er bara eitt strengur og pick-up og þetta er ekkert flókið. Þú getur lamið þetta á hvaða spýtu sem er, sko. Þú getur kannski tekið að þér að kenna krökkum að smíða þetta? Ég er alveg til að kenna einhverjum krökkum að gera þetta. Þeim myndum finna þetta skemmtilegt, sko. Þarna ertu með eitt streng og nota svo flöskust út til þess að... Já.
Og síðan nota ég yfirleitt þetta harfið í sko hnetuna, þetta kallað sneta hérna. Eða járn í sko brúna, þetta kallað brú. Það bara misjafnt hvað maður notar sko. Maður reynir yfir þetta að nota hart sko. Svo hljóðið. Síðan bara kúskaft. Og hvaðan færðu það svo kaupir vindlakassana, en hvar færðu þetta dót? Þetta kaupi ég bara einhverjum svona mörkuðum eða skilur upp hérna í kompunni og síðan kaupi ég bara kassa hingað og þangað og... Björgunarsveitin Suðurnes er eina af aðildarsamtökum Slysavarnafélagsins Landsbjargar og hér keyrum við sjálfboðaliða sem eru virkir þáttakendur í björgunarsveitastarfinu. Kannski það sem einkennir björgunarsveitina Suðurnes frá öðrum björgunarsveitum er að við höfum sérhæft okkur í fjöldahjálp og fyrstu hjálp. Við erum mjög vel búin hvað varðar hópslys og þess háttar. Við höfum sérhæft okkur mikið í því. Já, við höfum einblínt svolítið á Keflavíkurflugvöll og auðvitað Reykjanesbrautina og Reykjanesi og í raun og veru okkur engin takmörk sett hvert við förum með búnaðinn. Búnaðurinn fer bara þangað þar sem hann er þörf. Við erum með bíl, sérstaka bíl undir þetta, heysisbíl, mjög öflugan bíl sem sérútbúinn forgangsaksstursbíl með gám á og með öllum búnaðinum á sama stað. Þannig að í raun og veru engin takmörk fyrir því hvert við getum farið með búnaðinn. Nú starfi í björgunarsveit, það svo sem hver einasti dagur vikunar þétt setting hjá okkur. Það eru fundir og æfingaferðir og mjög mikið starf í gangi. Það er blómstrandi starf alveg. Það er nýliðastarf, það er slysavarnardeild hérna í húsinu okkar. Þannig að það er aldrei hlé og aldrei neinn pása hér. Já, þegar maður veit að útköllin koma með svona smá fyrirvara þá hefur maður tíma til að undirbúa sig örlítið betur. Nú við byrjuðum á að fara í bíkó og byrgja okkur upp að timbri og plasti og eiga kannski aðeins meira heldur en svona vanalega því. Nú, svo bara fer maður í það að undirbúa sig, sjá hvað maður hefur á mannskap, raða mannskapið niður í hópa og gera raun og allt saman klárt. Ég meina, það þarf að hugsa fyrir öllu, það þarf að gefa svo fólki öll að borða, öllu björgunarsveitarfólkinu. Slysavarnadeildin okkar með svoleiðisverkefni og svo auðvitað bara keyra þetta áfram. Og við erum með mjög öfluga svæðistjórn sem útdeilur okkur verkefnum, sér okkur fyrir verkefnum í raun og úthlutar öllum verkefnum í gegnum fjarskipti til okkar. Þannig að maður þarf að skipa í hópa og þetta er bara undirbúningur og sérstaklega þetta gott er að maður veit að útköllin á leiðinni að þá hefur maður aðeins meiri tíma til að undirbúa sig. Það voru auðvitað mörg verkefni, misjöfn verkefni. Sum voru leyst auðveldlega og önnur kröfðust sértækara úrræða eins og hreinlega bara negla fyrir heilu hliðarnar á húsunum. Nú allir sem fara í útköll með björgunarsveit þurfa að fara í gegnum ákveðna þjálfun og svona öllu jöfnu tekur þessi þjálfun 18 mánuði. Það er ferlið hjá björgunarskólanum sem færir okkur þau námskeið og þá menntun sem björgunarsveitamenn þurfa að hafa. Og svo þetta kemur hitt með reynslunni þetta að fara út á feltið og vinna. En það þetta getur tekið skemmri tíma eins og við erum hérna með prógram í gangi fyrir fólk sem 25 ára og eldri og komið með ákveðna lífsreynslu og hefur ákveðið fram að bjóða og er ekki á sama stað í lífinu og 15, 16, 17 ára unglingar sem er að byrja í björgunarsveit. Það þetta ekkert á einsmanns færi að reka svona björgunarsveit. Þetta auðvitað bara stór og mikill hópur sem kemur að þessu og allir leggja sitt á vogarskálarnar og þá gengur þetta upp. Við rekum björgunarsveitina 365 daga á ári á sölu neðakalls og flugeldasölu. Allt sem við gerum, allir peningar sem við komum, fjáröflum við fyrir við þurfum að sækja peningana. Þetta ekki bara, við erum ekki áskrifendur, við fáum ekki bara peninga í umslagi hver mánaðamót. Þannig að við þurfum að sækja alla peninga og öll útgjöld og allt sem við leggjum út, það af þessum peningum sem koma í neðangallasölu og flugeldana. Já, Sigga, hvenær byrjaðirðu eiginlega að rappa? Herðu, þetta var fyrsta framkomin mín á rímnafræði
og ég er samt búin að vera að semja alveg 1,5 ár eða eitthvað. Þannig að, já, það er 1,5 ár. Það er aldrei byrjað með látið, þú bara kemur hann á sviðið og sigrar. Þetta var æðislegt, alveg bara frábært. Varstu ekkert stressið? Herðu, ég held að myndi líða yfir mig baksviðs. Ég var að deyja á stressi, líka fyrst á svið. Þannig að aðeins auka álag. Hvernig sérðu fyrir þér hip-hop í framtíðin? Ætlar að vera áfram í þessu? Herðu, það er ekki sjans að ég hætti. Ég ætla að ryðja mig braut í hip-hopinu. Vantar ekki fleiri stelpur í rappið? Herðu, jú. Líka það vantar. Og líka það vantar fleiri kvenkynnsrappara sem ekki með alveg bara því líka feminista stæla, sko. Sem svona ofurfeminista, þú veist. Ok, kvenkyn er awesome og allt það, en það má ekki fara með svona út í okkar. Kannski að lokum, segðu mér aðeins kannski frá þessu lagi, Hrátt kjöt held ég, heitir það ekki? Hvað ertu að fjalla um þessu lagi? Herðu, ég er að fjalla um fólk og fólk getur verið ógeðslega mikið fífl og tek þarna fram 2 gamla vini mína sem kom ekkert vel fram með mig, sko, segja það svona kurteist. Já, breytast hvað það straight out á Keflavík. Þið sanna gættu við fokkur í okkur og þú fellur strax í vaði kallinn. Þú grófst þína eigin gröf, fókist í mér, attist í mér. Þú ert með dauð og óskisver. Þekkir þú menn, elska væsjura í ímyngjör. Ég á öll ekkomalum sinns, alla vega þau. Stærstu stærnir skiptir máli framkoma líka. Óviðeigandi, það er mitt með þín nafn. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Já, strákar það er með mér að vera með lítið tippi en sumar gælur meika það. Kannski hún það til hún fer frá þér. Nákvæmlega sama og ég gerði þér. Fíla ekki strákar sem eru bara kjafturinn. Þorir ekki skít, ég vil ekki orð, ég vil gjörðir, ég vil sjá skrítið sem að býra innan með þér. Og ég sýndi mig hvað býr undir þér. Strákar mínu brjálið kalla shitið mitt wack. Segja líka sögu mig, Friðrik, hvað ert að pæla, steppa og hóta mér? Kom hún ekki vera rár, þótt að þú sér komið með. Geggjaði gælu, hún vill beef, come and get it, bitch. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Já, segir hann að vera með svaka byssur. Ég er með sjúkasvali, kaldarassi, kannski ofsækó fyrir þig. S-T-E-B-B-E Er hamingjusum og vær farin að safna bumbu. Ég er Barbie mínus að ég stappa hrepp fyrir rétt rúmum klukkutíma. Passa þú þig og þitt krú, vildi bara vináttu en fuck you too. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Ég er ekki rædd við eitt neitt gott að sjáðu. Já, ég er ekki hrædd við eitt neitt gott að sjáðu. Lágkolvetna lífstíllinn Netto. Komið sæl aftur. Alexander Birgir Björnsson er einhverfur ungur maður í Grindavík en hann tók sér til á dögunum og fekk margar af skærustu tónlistastjörnum landsins til að koma og vera með tónleika með sér í Grindavíkurkirkju. Húsvilli var á tónleikunum en við heimsóttum Alexander til Grindavíkur. Alexander, nú ert þú að fara að standa á tónleikum sem heitir Ég og fleiri frægir. Hvernig datt þér í hug að hafa þetta Ég og fleiri frægir? Sko, mamma var hún heyrði í mér ganginum í september fyrra og ég bara bjóð á tónleikunum nemendum og starfsfólki og kennarinn mínum. Það var ekki hugmynd að væri búin að bjóða fólki á tónleika? Nei. Hvernig kom þetta til? Ég hafði bara ekki heyrt af þessu hjá honum. Ég heyrði bara að hann var að bjóða fullt af fólki á tónleika og ég gekk náttúrulega á hann. Þetta er náttúrulega mjög sjálfstæður og ungu drengur sem dettur margt í hug. Þannig ég gekk á hann og spurði hann á hvað tónleika hann væri að bjóða
og þá sagði hann hérna, nú bara tónleikar sem ég ætla að halda í Grindavíkurkirkju og ég spurði hann hérna, og hverjir verða þar? Nú ég og fleiri frægir, þar kom þessi setning sem við notuðum síðan sem yfirheiti og þá hafði hann bara verið með þessa hugmynd í maganum að halda tónleika, biðja Pétur frænda að hjálpa sig við það og úr varða að hérna, ég reyndar að svona salta þetta svolítið, sagði hann mamma þyrfti alveg 2 ár til að undirbúa svona og hélt kannski að það myndi svo bara fjara út en hérna, svo byrjaði hann aftur í vor og hérna myndi mig á að mamma þú manst tónleikana þannig að hérna, ég gat ekki annað en athuga þetta, gá hvort þetta væri möguleiki og fór og talaði við fyrirtæki og að því þetta þó að hérna, tónlistafólki væri tilbúið að gefa sína vinnu að þá alltaf einhver kostnaður. Ég trúi því, já ég trúi því, kannski opna svarar gáttir í mig, yfir flæðir fegurst ástin, hún umvefur mig alveg. Og þú þekkir marga tónlistamenn. Pétur Örn Guðmundsson söngvari frændi þinn og þekkirðu marga tónlistamenn þá í gegnum hann eða? Já, ég þekki hérna Jókvan, Matta, Magna, Ernurhönn og einhverjum fleiri. Og þetta fólk ætlar að koma og syngja á tónleikunum? Já. Hvað ætlar þú að gera á tónleikunum sjálfur? Ég verð kynnir, ég verð kynnir. Þú eru aðal kynnirinn. Og það ekkert mál? Nei, það ekkert mál. Ferðalangur í fögrum mó, með skotthúfuna og mjóa skó, bráðum skellur á húmið grátt, vita máttu að hugminn átt, þú ofan í farin veg, ofan koman ægileg, en þér borið það í blóð, að finna aftur týnda slóð, já týnda slóð, já týnda slóð. Pressure pushing down on me, pushing down on you, no man is for. Under pressure, it moves a feeling down, spits a family in two, puts people on street. That's okay. It's the terror of knowing what this world is about. Þið ætlið á þessum tónleikum að styrkja málefni sem standa ykkur nærri. Annars vegar þetta einhverfu samtökin og svo birta landssamtök foreldra, barna og ungmenna sem hafa látist fyrirvaralaust. Og það skiptir ykkur máli hvers vegna? Einhverju samtökin, já, hann náttúrulega einhverju sjálfur og svo eigum við 6 barnabörn, yngri en 4 ára, bara hrúa litlum barnabörnum og 2 þeirra hafa greinst einhverf, tvíburar elstu barnabörnin og svo 1 í viðbóti í greiningaferli, búin að fá sem sagt svona frumgreiningu að hann sé einhverju líka, þannig að hérna, já, þessi málefni bara okkur hugleikinn. Og síðan að birta landssamtök foreldra barna sem hafa látist fyrirvaralaust. Það kemur til að því að sonur okkar Kjartan lést fyrir 4 árum, hann var fyrir lest í Noregi og það var náttúrulega mikið áfall og við leituðum okkur hjálpar og fórum í svona foreldrahóp og þar komust við í sem sagt, samband við fólk sem var í sömu sporum og við
og á þeim tíma sem við vorum að vinna í okkar máli þá voru stofnuð landssamtök og við vorum sem sagt ein af stofnfélögum og þessi samtök bara skipta okkur miklu máli. Nú eru tónleikarnir afstæðnir, Alexander, og hvernig gekk? Það bara gekk mjög vel og þetta bara gekk, við gátum þetta alveg við kennarinn í Doddi og þetta er bara mjög gaman. Þið voru í stóru hlutverki sem kynnarnir, þið voru að kynna öll atriðin. Já. Var það ekkert erfitt? Nei, það er bara létt. Ertu vanur kynnir? Hefurðu kynnt áður? Já, ég hef kynnt áður. Þannig að þú hefur þetta algjörlega í þér? Já. Hvernig var nú upplifunin að vera þarna og fylgjast með bæði fólkinu og viðbröðunum og öllu saman? Það var bara alveg hreint magnað. Þetta voru bara alveg yndislegir tónleikar og yndisleg stund. Ég fylltist miklu stolti í drengnum. Þarna var bæði fólk hérna úr bænum ykkar Grindavík og svo vinur og vandamenn víða að eða hvað? Já, það voru fjölskylda og vinir og bæjarbúar. Og þú hefur eitthvað minnst á við mig að þurfi þorp til að ala upp barn og er það sannarlega þannig í tilfelli Alexanders? Já, það er nefnilega oft sagt að það þurfi heilt þorp til að ala upp barn og við andstandendur upplifum það svolítið bara hér í okkar bæjarfélagi að hér umvefja allir Alexander, hér þekkjan allir og hér færa noti sín. Styrkleikans fá noti sín og það er bara alveg magnað. Og hann byrjaði að tala 5 ára og það þurfti heilmikið til þess að hann færa tjá sig og svoleiðis. Er þá ekki alveg magnað að hann skuli hafa náð svona góðum árangri eins og núna? Jú, ég verði að segja það. Það er 2-3 ára þegar hann talaði ekki og tjáði sig bara með öskrum. Þá eiginlega sá ég ekki þetta fyrir mér að 10 árum seinna myndi hann standa í þessum sporum og bara vera svona ótrúlega flottur. Það er búið að liggja náttúrulega mikil vinna allra, bæði mín sem móður og við sem foreldra og bara allir sem hafa komið að honum. Allir að toga. Allir sem hafa komið að honum hafa bara lagt gríðarlega vinnu, kennarinn í leikskólanum, það er búið að fylgja svo rosa mikið vinna og hún er bara að skila sér í hnotskurðin. Þú átt 3 ömmubörn sem eru einhverf og þið eru nú með aldeilis góða fyrirmynd hérna þá í honum til þess að deila til frændana og fræknana. Já, aldeilis. Það kveiki von hjá okkur að það verði hægt að ná alveg heilmiklu út úr þeim. Já, ertu hissa? Þannig að við bara erum ofsalega bjartsýn og þó það sé náttúrulega mikil vinna eins og við þekkjum, það er mikil vinna að ala upp barn sem hefur einhver frávik, en þá bara vitum við það er allt hægt. Ég er að koma maður frá fjarlægum stað sem fagnaðar erindi fær í nótt og hið fegusta lag tók að hljóma svo blítt og viðbrögð ekki bara í kirkjunni heldur bara á samfélagsmiðlum og þegar kannski verið stoppið út í búð og allavega hafa þau ekki verið heilmikil? Jú, þetta var bara lítið ásanlegt og ég upplifði mitt fólk var svo, það fann fyrir þegar maður var í kirkjunni, maður fann fyrir svo miklu kærleik, það var svo mikið kærleikur og gleði, það þegar maður las mitt á eins og Facebook hvað allir voru glaðir og ánægðir og þetta var svo sterk upplifun. Það sagði mitt við mig ein kona, náttúrulega búið að stoppa með fullt af fólki og mér er svo minnistætt að sagði ein kona hún sagði ég upplifi svona þessa gamla Grindavíkur tilfinningu, gleðina, samhegðina, samstöðuna. Það er búið að vera pínu svona það er búið að vera pínu svona einhver neikvæð umræða og við höfum ekki verið kannski alveg notið sannmælis í fjölmiðlum undanfarið, en þarna fann hún þessa yndislegu bara tilfinningu
Já, í kirkjunni. Hún er bara svo yndisleg kirkjan. Það er málið. Ætlar þú að standa fyrir fleiri tónleikum í framtíðinni? Kannski. En ég ætla að halda bara Eurovision tónleikar næst. Eurovision tónleika? Já. Hvernig verða þeir? Þeir verða bara í kirkjunni. Varstu búin að segja mömmunni frá því? Nei. Leiðum við þökkum fyrir áhorfið viljum við minna á að hægt að nálgast eldri þætti okkar á YouTube undir sjónvarp Víkurfrétta. Við minnum einnig á öfluga fréttaþjónustu okkar í vikulegu fréttablaði á Víkurfréttavefnum ff.is og fyrir kylfingana á kylfingur.is. Við þökkum fyrir okkur, verið sæl. Ferðalangur í fögrum mó, með skotthúfuna og mjóa skó. Bráðum skellur á húmið grátt, vita máttu að hugminn átt, þú hugminn átt, þú hugminn átt. Fennir ofan í farin veg, ofan koman ægileg, en þér borið það í blóð, að finna aftur týnda slóð, já týnda slóð. Já, týnda slóð. Þegar ljósið opna heimi í, þegar jörðin nötrar. Sushi, alltaf ferskt. Netto.